Ja tere tulemast Villa Q&A teise osasse. Kui sa ei ole veel esimest näinud, siis kindlasti mine vaata see kõigepealt ära ja tule siis siia tagasi. Meil on veel päris palju põletavaid küsimusi, millele vastata. Siin tuleb veel väga huvitavaid küsimusi, mida ma kindlasti ei tahtnud välja jätta ja sellepärast ongi siis meil kaks osa. Nii et jätkame. Me jätkuvalt ei tea, mis need küsimused on. Jaa, ainult mina tean. Palju kulutasid garderoobile, iluhooldustele ja pudipadile villa jaoks? Et siis enne villat, mis olid kulutused, kui üldse? Mul ei olnud mitte midagi. Mul olid sõbrannad. Kas sa saame seda kleiti laenata? Aga samal see enda riidekapp oli ka juba nii piisavalt kirju, et sealt sai kõike kaasa haarata. Ja jah, ega väga midagi liiga palju ei kulunudki. Ma ostsin ka vist mingi paar riideset äkki, aga ma käisingi, ma ei tea. Ostsin full on oma wardrobe'i vaata. Ostsin kolmed bikiinid. Ja see oli ka kõik. Ja ma vist ka mingi ühed bikiinid. Ühes on mingi minimaalsed riidesse. Küntes, ripsmõttes, juuksuris käisin ka, aga noh, seal ma käin nagu nii, vaata, et ma lihtsalt ajastasin, et niimoodi, et see oleks nagu täpselt enne villat, vaata, aga muidu nagu not too much. Ja sina aga ei saa! Ma ei tea, ma julgen nüüd öelda! Ma ikka nagu läksin full out, et ma ei tea, ma arvan, ma ei ole kokku arvutanud, ma arvan mingi 7-8 sõtti äkki. Girl, isa oled mingi kuru, sul on nagu nii üli palju asju kodus. Vaata, sa mõtled alati, et see ei ole nagu mingi piisa. Jah, ma ostsin nagu üli palju riideid, ma ostsin mingi, ma ei tea, viied bikiinid või kuued. My girl did her homework nagu. Aga muidugi kaisal oli ka iga, kõikide bikiinide peal oli mingi cover-upide märgid, mida me kõik esime laenamas muidugi. Jah, ütleme nii, et ma olin valmistunud. Kui tuleks võimalus, kas osaleksid uuesti mõnes taolises projektis? Taolises? No seda on väga raske öelda, ma arvan, kui see ei ole samade inimeste poolt tehtud, korraldatud, siis ma ei tea, kas ma hakkaks riskima. Mina ütleks, et nagu selles mõttes samalaadses, et samasuguse kontseptsiooniga realitisse ma ei lähe mitte kunagi. Nagu mitte sellepärast, et mul oleks halb kogemus olnud, aga see on nüüd nagu tehtud minu jaoks, et kui nüüd üldse nagu mingi reality, ma ei tea tegelikult, kas need käivad isegi reality alla, et kui siis midagi nagu mingi tantsud tähtedega või mingi kokkamise või nagu mingi selline täiesti oma mingi teema, et mitte suhte suhetega seotud või sellis laadi nagu realitysse ma rohkan. Ja see ei ole jah elu samalaadne. Ma arvan, et jah, kes teab, üks kui kindlasti oleks mingi äge pakkumine, siis oleneb, kuidas see minuga nagu mingi seonduks vaatub ja just resoneeruks, et eks ole näha, ma ei ütle. Kõlakad käisid, et lennupiletid pidid osalejad ise maksma. Kas see on tõsi? Katrin, kas ostsid ise endale lennupiletid? Ma ei ostnud mitte midagi. Kaisa, kas sa ostsid endale lennupiletid? Mina ka ei ostnud. See oleks nagu väga hästi korraldatud, noh, ilmselt nagu arvata võib ka, et kui on nii suur nagu projekt, et siis see ongi ju mõeldud, kui inimene tuleb, siis see ongi nagu see projekt. No selles mõttes Eesti kontekstis tegelikult kahjuks ei ole isenesest mõistetav, et sinu eest kõik aga see võiks olla. Ei, see juba näitab selle projekti nagu mastaapi. Ja thank God, et tõesti me ei pidanud tegelikult mitte sentigi kogu selle reisi eest ise maksma. Mitte ühtegi kulutust. Mitte, et nagu mingi vaaval on mingi bravuuritelid, aga see näitab selle ongi projekti nagu mastaapi ja nagu professionaalsusta. Ja kõik ja seda, jah, kui väga, jah, seda austust nende poolt meie vastu. Jah. Et see on väga lahe. Ja mis tundus alguses hirmuäratav või ebamugav, aga tegelikult ei osutunud selliseks? No ma ei kujutanud üldse ju, et no eks ikka on veits hirmud selles osas, et mis inimesed sinna tulevad, sest et sa peadki täiesti võõraste inimestega veetma mitu nädalat, et eks ikka olid mingid hirmud selles osas, et kes tulevad, et kas nad on meeldivad inimesed, kuidas ma endaga hakkan läbi saama, aga nagu tegelikult ikkagi kõik olid toredad. Kõik toredad. Ja heid nagu, et üldiselt nagu klapp oli pigem hea ikkagi. Ma ka kartsin seda, et äkki ma ei saa tüdrukutega läbi. Poistega millegi pärast lihtsam läbi saada. Ma ei tea. Ma ei suhtle üldse muidu.
meest , aga ma ka mitte , aga see tundub nagu noh nagu niimoodi kiirelt läbi saama hakata tundub olevat nagu nendega kergem , kuigi samas see kogemus , sealne kogemus natukene võib-olla isegi muutis seda minu jaoks mm-hmm. et oli raske nagu või ? Ei , mitte et oli raske , vaid ma sain noh , teiega ju väga kiiresti juba sina peale ja meil oli kohe päris kiiresti tekkis väga hea klapp mm-hmm. jah , ma ei tea , oli teil mingeid hirme veel , mis tegelikult ei osutunudki nagu tõeks või ? Ma mõtlesin , kusjuures ma alguses võib-olla mõtlesin , et äkki see hakkab tundma vaata natuke nagu seda üksildust , kuna sa oled ikkagi oma perest nagu eemal , oma kodust eemal , täiesti uues keskkonnas . Et kui sa nüüd see esimene , teine , kolmas õhtu nagu magama lähed , et sa näed neid inimesi siis esimest , teist ja kolmandat päeva vaata . Et kuidas siis nagu õhtu lõpuks mingi tunned , et mul on hästi oluline see , et ma tunneks ennast nagu turvaliselt ja hästi . Ja noh , kõik see iseenda nagu heaolu vaata , et ma kartsin võib-olla seda , et ma nagu ei tunne ennast mugavalt , aga kusjuures ma tundsin ennast nagu väga mugavalt mm-hmm. , mis on nagu ülihea märk mm-hmm. . Et kõik asjad kuidagi olid nagu niimoodi paigal , et sa tundsid ennast turvaliselt mm-hmm. , et kõik oli nagu sinu eest organiseeritud . Kui oli mingi mure , siis seda kohe võeti nagu kuulda , et mitte kedagi ei jäetud nagu hätta . Ja tõesti kogu see crew ja tiim oli nagu mega hoolitseva kohe , kui sul nagu oli mingi mure , siis sa ei jäänud mitte kunagi sellega nagu üksinda . jah , jah . Ja minu jaoks tegelikult kindlasti oli ka see , et ma ei teadnud , kuidas ma ennast tunnen nagu täiesti uute inimeste keskel , kui ma pean nagu nii noh , mingi bikiinides olema või nagu nii paljalt et see oli veits selline , aga tegelikult ma tundsin ennast väga mugavalt ja ma ei tea , jah , paremini kui ma oleks osanud arvata kas villa tuleb ka telekasse , miks see tasuline on ? vot seda , kas ta telekas tuleb või mitte , seda küsige bosside käest . kui kunagi , siis ilmselt peale selle saate lõppu kindlasti . võib-olla hiljem kunagi . kui tuleb . ega me rohkem ei tea ka sellepärast . no tegelikult me sellele vastust ei tea , aga miks ta tasuline on ? sest nagu te olete siin juba kuulnud , siis selle projekti peale läks väga palju raha , me ei tea täpselt neid summasid muidugi , aga see oli väga kallis projekt , mis oli neil oma rahastusega , et see tähendab , sponsoreid ei olnud ja ilmselgelt nad soovivad ikkagi mingil määral selle tagasi teenida . pluss , kui te tahate teist hooaega näha , siis noh , kui tuuaega sa ikka enda taskust kinni maksad . ja nagu jällegi , kui te esimese osa ära vaatate , siis te saate kõik aru , miks see maksab ja tegelikult see summa ei ole midagi nii suurt , see kulub inimestel nagunii ja noh , ongi Eestis esimest korda nagu nii üli fucking äge projekt , et nagu ilmselgelt ma tahaks seda näha ja nagu mingi 3-4 euri ei ole nagu väga mitte midagi , et näha nagu seda kvaliteeti . jah . see ei ole mingi küsimus . ja kus saab vaadata villatv.ee . just . villatv.ee ja kui tahad hakata märki . ja märki saab ka . ja pood.villatv.ee või ? vist oli nii . mina vaatasin ka . lingid on kõik all . kas oli joogipiir ? ei olnud . kahjuks . okei . no tegelikult ei olnud jah . ei olnud ja ega seal keegi niimoodi üle piiri ka ei läinud . jah . et eks kõik nagu ise vaatasid , et oleks nagu mõistlikkuse piires . ei , me olime kõik väga normaalsed inimesed selles suhtes , et ei seal jah . ja kuna meil ikkagi igapäevaselt päris nagu palju tegevusi on ja me teadsime , et iga järgnev päev on ka ikkagi nagu päris pikk ja sa pead nagu adekvaatne välja nägema ja sa tahad ikkagi , et sa jääksid nagu normaalselt küljest näha . et siis ma arvan , et see ei olnud nagu väga kellegi huvides , et iga õhtu on mingi maani täis juua järgmine terve päev , siis sellega nagu seda aftermathi teha , et nagu see ei olnud isegi kind of nagu mingi laual , et see iga õhtu on täis juua yeah. . see oli rohkem pigem siuke nagu pinge leevendus võib-olla natukene , et sa tead , et see on nagu olemas . ja isegi minu arust rohkem oli selliseid olukordi , kus me mõtlesime nii , täna me teeme räige peo , me paneme räige peo maha , me hakkame niimoodi kallutama neid kokteile kõrist alla . ja siis tegelikult õhtul oleme kõik mingi niimoodi , ma ei tea , lähme magama , palun . ja tõesti rohkem oli seda ütleks ka . kas villa vastas teie ootustele ? ületas ootused . oo jaa , mingi times 10 nagu . väga haige . väga haige . ütleks sama jah . see on väga lühike ja konkreetne vastus , ei ole midagi . nii nüüd Katriin jääb siit küll välja .
Kas saite Annabeliga villas tuttavaks või teadsite juba varem? Tuttavaks saime villas, kuigi mina teadsin Kaisa olemasolust juba varem ja ma teadsin ka, et Annabel on olemas. Instagramist olin näinud, aga seal me jätsime lähemalt tuttavaks ja ma eeldan, et see küsimus oli siis nagu selle pärast, et sa tulid minu juurde elama, et siis jah, seal saime sõpradeks. Aga ärge muretsege, ma enam elab. Ma juba kuskil ütlesin ka, et sa oled oma väis. Nii, kuidas Robin ja Andrei saatejuhtidena olid? Kas me õppisime neid ka rohkem tundma? Kindlasti õppisime rohkem tundma ja ma arvan, et nad said enda ülesõnatega väga hästi hakkama. Ja ma kindlasti võibolla ei oodanud, või nagu ikka see algne pilt tundub võibolla kaugusest kindlasti natukene teissugune, kui see nagu päriselt on. Aga mulle pigem siis ikkagi nad üllatasid nagu positiivselt, et nad on täiega nagu hoolivad südamikud inimesed tegelikult ja ongi, nad ise käisid kõikid inimesed juures ja küsisid, et kuule, kuidas sul sellega on, et mingi, kas sa tunned ennast hästi, et ei olnud niimoodi, et tulevad mingi kell nagu platsi ja mingi teeme show ära ja lähme tagasi vaata, või nad suhtlesid meiega, nad rääkisid meiega, nad chillisid meiega, nad olid tõesti nagu üli ägedad inimesed, siis kunustad ära, et nad on umbes mingi saatjuhid, lihtsalt vahepeal nad tegid ka nagu seda, et nad täiega nagu elasid meile kaasa ja hoolisid meist, et see oli nagu Kas te olete valmis ka negatiivseks tähelepanuks, mis saatega kaasneda võib? No ikka, alati peab valmis olema ja eks seda on ka nagu veits varem tulnud, nagu seal on mingi üllatus on ja et kõik negatiivsed kommenteerijad, noh, ma ei tea, ma ise enda elu pigem ei pühenda selle peale, et teistel on mingi negatiivsed kommenteerijad, et see pigem näitab peegeldus sinust endast, nii et kas sa oled siis, ma ei tea, kade ja sul on endad mingid puudused, et sa ise pigem nagu julgeks seda teha. Muidugi eks igasugune kriitika on nagu tere tulnud on ja aga see on alati nagu mõistlikuse piir ja see ongi jälle igaühel see mõistlikuse piir jookseb erinevalt kohalt, kes ta ei saa kontrollida, nii et nagu it is what it is ja lähme eluga edu. Ja no ma ka sealt mõttes, eks minu jaoks oli selline mõttekoht, et enne kui ma ala lepingu allkirjastasin, siis nagu see oligi võibolla see mida ma kõige rohkem läbi mõtlesin enda jaoks, et kas ma olen valmis kõigeks selleks, mis pärast tuleb. Et see meedia tähelepanu ja selline nagu kindlasti negatiivne tagasi side, mis seal nagu tuleb. Aga no jah, selles mõttes tuleb valmis olla, et ma siiski arvan, et see kogu see kogemus oli väärt seda, et okei, tulevad mingid negatiivsed kommentaarid ja Neid lihtsalt mitte tõsiselt, et mina ju teen enda elus ikkagi need valikud, mida mina kõige paremaks pean ja keegi teine peab hoopis teissuguseid valikud kõige paremaks. Say it louder nagu! Et me oleme kõik... My life, my choices! No just, me oleme kõik nii erinevad ja iga üks teebki ise enda otsused. Et mina ei pane kellelegi teisele kätte ette ja keegi teine ei saa minule kätte ette panna. Ma nõus teiega. Signed. Jah. So good. On mõni osaleja, kes oleks võinud sinu meelest parema meelega Eestisse jääda? Aaaaaaah! Tämä on mitu kysymys! Tätä, mulla on väga hea vastus olema. Ma arvan, te nõustate minuga. Et kujutage nüüd ette. 11 võhivõõrast inimest pannakse kokku. Et mis on see võimalus, et kõik need 11 inimest 100% klapivad? No väga ei ole võimalust selleks. Et nagu mingisugused vastuolud ju kindlasti tekivad. See ongi see eesmärk vaata. Jah, ja tegelikult see on see, mis teeb tõsielusarjad põnevaks, eks? Et selles võttes kindlasti meil seal tekis lahkelisid. Ja rohkem kui üks. Ja rohkem kui üks. Ja mõne lahkeli käigus kindlasti käisid. Oli ka selline mõte, et miks ta siin on? Ma arvan, et ikka oli sellised hetkid. Ja see ongi see eesmärk vaata ja samuti ka päris elus, näiteks kõik inimest, kellega sa ühe päeva jooksul kokku puutud on see siis, ma ei tea, sul trennis, tööl, mis iganes, alati on mingid inimest, et sa pigem ei eelist, aga sa ei saa kõik teha that's life ja see kasutab siin kui karakterina, vaata, et see ongi nagu sinu elu tee, siis sa lood, et mingi negatiivsest asja seal ei ole või asja, mis sulle ei sobi. Jah, ei no tegelikult selles suhtes jumal tänetud, et kõik need inimesed, kes seal olid, et nad seal olid, sellepärast, et see kindlasti iga üks andis sellele kogemusele midagi juurde ja veel rohkem andis iga üks kaasa sellele, mida teie nüüd sealt vaatama hakkate. Jah, nii Annabel, küsimus sinule. Aga see tüdruk sealt ulakast kaunitarist on ju abielus. Kas ta siis lahutas, et saaks villasse tulla?
täpselt, see on täpselt meie lahutuse põhjus. Lahutuspaberides, lähen reality show's. kes veel ei teadnud, siis Annabel siis oli abielus varem? Jaa, ma tõesti olin abielus ja kui suures väga huvitaval kompel lahutus sai ametlikuks tõesti päev enne Türki sõitmist. Aga see suhe siis oli tegelikult läbi juba ammu enne, kui ma selle ankeedi täitsin. Nii et ei, ma ei läinud või tähendab, ei lahutanud sellepärast, et realitys minna. No tõesti. Kuigi see oleks palju põnevam. Kuigi ei saaks paaks panna. Jaa, no ma siin varendil. Kas vahepeal paluti mõnda vestlust nii-öelda kaks korda teha, kui esimene võtte ei sobinud? Ma mingi ühe korra mäletan küll, aga see oligi pigem siis, et kui oli nagu mingi oluline sõike nagu sisuline vestlus, aga ta võibolla jäigi siis, ma ei tea, kuskile nurga nagu taha või midagi, et see toakaamera nagu seda ei võtnud. Ja siis oligi see lihtsalt, et kuulge tõrgud, tulge korra siia, filmi siin uuasid täpselt selle sama asja nagu uuasti. Ja nad pigem ütlesid, et rääkige sellest samast asjast. Muidu lihtsalt nagu vaatajal ole kvaliteetne seda nagu kuulata, aga ta on sisu mõttes nagu väga oluline asja, mida vaataja nagu peaks teadma. Et ainult siis, aga meil kunagi ei olnud, et mingi sina või ütle seda või midagi nagu mingi fuck up'id, et kuule mina ütle sina seda talle vaata, kuigi tegelikult sellest on teada vaata. Et nagu sõikestes ei olnud, mis on väga aega. Aga noh, minu arust pigem oli nagu väga vaha neid olukordi. Väga vähe. Noh, üldiselt. Rohkem oli neid võibolla, kus Andrei ja Robin pidid uuesti tegema. Kõige roos kõik. Et nad pidid kindlasti mitu korda mingid asju ütlema. Midagi jäi ka kaamerate tõttu ütlemata. See ei siia olgu, võibolla ongi esimesel viiel päeval. Aga seal edasi ei jäänud vist mitte midagi ütlemata. Mina tundsin mingi hetk, et võibolla ma oleks nagu tahtnud nende inimestega, kellega ma nagu tõsiselt lähedaseks sain juba rääkida mingisuguseid nagu oma elu mingid mineviku asju, aga kuna need ei puutunud absoluutselt nagu sinna sellesse saatesse, siis ma tundsin, et see ei ole see koht, kus neid rääkida, et räägime siis kui tagasi oleme, et võibolla see oli, aga muidu mitte. Nõus. Ma mäletan, üks asi Kaido ütles küll väga hästi, et oi praegu, kui me ei oleks praegu siin villas ja kui siin praegu need kamerid oleks, siis ma oleks juba ühte teist öelnud ja või teinud. Ma ei ole kui, oh, Kaido! Ma kujutan ette, et ta ikkagi mõni jõrpidi ennast väga tagasi. Ma olen aru seda Kaanja, sinne Saaremaa temperamente ja like no other. Saaremaa temperamente! No beef! Mul on nüüd teile väga oluline küsimus. Kui villal peaks teine nimi olema, siis mis sa oleks? Ma lägin seda küsimust ja ma mõtlesin selle peale, et ma ei suutnud mitte midagi välja mõelda. Villa on nagu... See on lihtne. Ma arvan, et see on täiega lihtne. See ongi lihtne, see on meil teatav, see on nagu internationali kasutatav, vaata, et see on nagu jumala itekas nimi. Ja see toimus ka villas, nii et nagu what else are you gonna nagu name it? No oota, aga kui ta nüüd peata ütlema. Okei. See on liiga keeruline. Okei, meil ei ole vähemalt. Ei ole, sorry, no. No nii, ja sellega ongi läbi teine osa. Me loodame, et teil oli meiega põnev ja kindlasti minge pange follow Annabelile ja Katriinile ja näeme juba järgmises videos. Tšau!